Sukele primary to a high school oke ngajolo uSolomon thina besinawo amamethi engawafuna uSolomon sithe xa sigcine matric wadlwengula uSolomon bamphezulu uSolomon waphinde waphuma uSolomon xa umisi ebhale ebhodini ebemjonga impundu uSolomon that nigga was so evil benga ncumi noncuma uSolomon middle of eclassini vela bukela iphone uSolomon lesiphuma sonke ekhasi bara nimjongi nomjongo uSolomon amehla bebomvu lamjide behala and he had no fear xa eboni pende line uyayithatha xa ilala asikomore xa eboni cheres isidudlu uyayibhanza unethathu ka I don't care warapha umntana ona 11 years abahlali bamdonore Solomon ebehamba ngogaga ahlala ekoneni kubetho 10 agade omama baqhawuke igaga bafaka nomtelo u10 then wadibana nembila zigqibile uthutha then it's game on game wadlwengula umfazi wentsuthu erongo then kwaphela sukele primary to a high school oke ngajolo uSolomon thina besinawo amamethi engawafuna uSolomon sithe xa sigcine matric wadlwengula uSolomon bamphezulu uSolomon waphinde waphuma uSolomon ibithatha ichance ibidlwengula amadoda ingakhethi but lo after night ibidlwengula ibanjwe iphume iphinde iqale phansi bayibulala kabuhlungu lakaka bayisusa ne private parts wasikisa igats yabola umsuthu wabulala lakaka wayeqhwatyelwa izandla kwi-memorial service kamjida zange kuye kwakaka ngadibi one waving Peter wancwatywa ngila timer wala mntana omtyoshe na 11 le motherfucker uSolomon